A hmasa takin hi chen mi ṭhuoitu Lalpa chu inpakin um sien la. Kohran mipui, nu le pa, naupang, ei local ṭhuoituhai laia hun hlu tak pekin ka um a. Hun mi petuhai kuoma lawmthu ka hril bawk a nih. Pathien thu tiemin lo ngaithla ngei ei tih. Korinth thawn khatna bung 3 chang 4-a inthokin, mi pakhatin Paula pawl ka nih, mi dangin kei chu Apollo pawl ka nih in ti sung chu mihriem in ni zing a ni naw am a nih? Apollo chu ieng am a ni leh, Paula khawm chu ieng am a na? Rawngbawltu nangnin awitirtu cheu chau a nih in sawn naw? Chu khawm chu Lalpain a i pek ve ve chau an nih. Keiin ka phun a, Apollo-in tuiin a chawm a, nisienlakhawm Pathienin an ṭhangtir a nih. Chuongchun an ṭhangtirtu Pathien chau naw chu a phuntu chu iengkhawm a ni nawh. Tuia chawmtu khawm chu iengkhawm a ni nawh. A hnuoi tieng bung chang 16-a, Pathienin in ni le Pathien Thlarau nangnia um ti in hriet naw am a nih? Tukhawmin Pathienin chu a sukkhawlo chun, Pathienin ama chu sukkhawlo veng a tih. Pathienin chu an thieng si a, chu in chu nangni in nih. Habakuk bung 2-na chang 20 tiem sa ngei ei tih. Lalpa ruok chu a biekin inthienga chun a um a, leihnuoi popo chu a hmaa to ṭhip raw se. Pathienin a thutak ei tiemhai mal mi sawm pek raw se. Ṭawngṭai ei tih. Lalpa mi hmangaitu le mi lunginsiettu, kohran mipui hieng zozai, kan local ṭhuoituhai le nu le pa, naupang ṭhalai khawm ni inlang, hieng lai hmai thucha hriltu dinga ruota um angin, kei khawm hi lai hmuna nangma ringsanin ka ngir a nih. I thutak hi keima fe thlengin kan renga ta dingin mi hung puong pek rawh tiin, i lunginsietna i ṭhangpuina Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. Pathien thu hi an hril ti inla, ṭawng pangngai la zuk hril zo chi ni ngai naw a. Hi leiin naupang ṭhen tam tak chun harsa an ti a, puitling inkhawm khawm hin inhawi tina bek bek an nei ngai naw a. Chuleiin naupanghai kha vawizan chu i uluk deuin lo ngai ve inla ei nuom a, ei hung hril a nih. Kohran mipui, mi ang thum ha zuk nei ve dep ei ti e. Nupuihaiin pahai ta ding le ṭhalaihai ta ding ṭawngṭaina an mi nei pek a. Pathienin ei ṭawngṭaina mi dawn a hi ṭhalai tieng le pa tieng hi chu kan bik deu tlar ta, tulai chu Pathienin a mi ṭhuoi a. Retreat zo lem chu ṭhungna thlik khawm a um nawk el thei a nih. Chuong khawp chu ei ni a, Pathienin a mi ṭhuoi a. Ṭhungna khawm hi an hnai pa um vawng nei inṭhung ta a. Dawkanhai, maichamhai le kei kan ṭhungna chi lem hi chu ka dungin sang le kan dawk vur el a. Pathien malsawmna ei dawng tak zet a nih. Chuong lai chun malsawmna dawngtu chu kohranhai ei ni a. Chu kohran chu tu ham an na, tuin am an din a tiin ei thupuia dingin kohran ei zuk siem a nih. Ei hril tum dana chun kohran inṭhuoi dan denomination le inṭhuoi dan kalhmang an dawt dan, ṭhuoitu indawt dan ti ang zawng ni lovin, kohran Pathienin a mi dinna san le a mi dintu le ei mawphurna le ei hlutzie ei hril tum a nih. English ṭawnga church ei ti hi ecclesia inthoka lak suok a nih a. Eini Hmar ṭawng chun kohran tiin ei inbuk a. Ko suok, kohran tiin ei inbuk a nih. Chu kohran ti thumal hi Thuthlung Thara hin voi 130 zet, 14 zet hrilin a um a nih. Hril hmasa takna chu Mathai zieka a nih. Mathai bung 14 chang 16 niin ka hriet a khan Isu le Peter inbiekna khan a hril a nih. Kohran chu tu am a na, ieng am a na, tuin am kohran hi phun a ti vawizan ei ngaituo tlang dingin a poimaw em em a nih. Kohran ti thumal ei hmu ṭanna chu Thuthlung Thara Mathai bung 16 chang 18-na Isu le Peter an inbiek khan Hi lungpui chunga hin ka kohranhai rem ka ta, mithi kul kawtkhar khawmin chu chu ngam thei naw ni hai, tiin Isu le Peterin biekna inthawk khan kohran ti thumal an hmang ṭan a nih. Pentecost ni khan kohran a ngir ṭan a nih ti chu ei hriet seng a nih, a tawi zawngin. Chu chu kohran chu a pakhatna dingin kohran chu Krista taksa a nih. Kohran ei ti hin ringtuhai popo hi a kawk vawng a nih. Ringtuhai, ringnawtu lai, ringnawtu khawvel mipui popo laia a thisena an tlan, cross lera min tlan, suola inthawka min tlan, a mi ko suokhai hi kohran chu ei nih. Kohran ei ti hi ICI, EFCI, RPC ti kha ni naw nih. Kha kha chu pawl hming a nih. Kohran ei ti a ni ngei. Thuthlung Thara chu Paulan kohran a phun a, Efesia, Galatia tihai khan a phunna chu um a nih. A phuntu chu ama a nih. Amiruokchu a sukhringtu le an ṭhangtirtu chu Pathien thu chau a nih. Pathien thu ei tiem tang khan Korinth mihai buoina an nei a nih. Inchuktirna kawnga harsatna an tuok leiin an buoi a. Paula chun lekha a thawn a nih. Apollo pawl ka nih, Paula pawl ka nih in ti a. Apollo chu tu am a ni le, Paula chu tu am a ni le? Eini'n hi laia Paula Chanchin Ṭha 13 lekha thawn a ziek, ziektu Paula chanchina inthawkin mi tam takin sandamna an chang a, a thuzieka inthawkin sandamna lampui khawm a um. Chu chu ziektupa chun Paula chu tu am a ni le? Kohran a ti hin Paula khawm kohran a ni a. Ringtuhai, ringnawtuhai laka ei renga mi ko suokna kha kohran ei nina tak a nih. Ko suok, ekklesia, call out. A ko suok, ringnawtuhai laia ko suok ei ni hi kohran ei nina tak a nih. Chuleiin ei hamṭha em em a, Krista taksa ei nih. Ei innghatna chu Pathien biekin thienghlim tak hi a nih. Chuleiin kohran ei ti hin Kristan a mi ko suok pawl el chau ni loin, Kristan a taksa a mi rem khawmhai ei nih ti hi Lalpan vawizan hin ei hriet a poimaw em em a. Lalpan vanram ropui tak changtu dinghai, khawvel popoa hamṭha tak dinghai Pathienin a vanram lampui, vanram a mi siem pek changtu dinghaia eini kohranhai min buk a nih. Lawm a um em em a nih. Mi hausapa le Lazar chanchin hang hril dep inla, an chanchin a tawi zawng naupang khawm ei hriet vawng ta. Mi hausapa a thi hnung khan, Pa Abraham, Lazar kha a kuta tui hung inchie sien, far khat chie ka danga hin mi hung infar pek raw se ka char a nih. Eini a lum tak tak lai hmana tui ei hang dik, nopui thum khawm ei dik. Mei chawk sunga um lai an ngaihnuoi taluo tan far khat chau a nih. Amiruokchu chu khawm chun Pathienin a phal ta nawh. Pathienin a ti hun an khel pha chu tui far khat khawm an ro ta ding a nih ti hi ei hriet nuom a um. Lazar chu a hamṭha ta em em a. Hi taka inthawkin mi rethei popo vanram an kai ding tina a ni nawh. Lazar ruok chu rethei zing siin Pathien rawng a bawl leiin a kai a nih. Lazar a ni si le, Pa Abraham, Lazar kha ka sunghai kuoma mi va fe pek sien la, hi meipuiin a na em el, hi taka an hung nawna dingin chanchin ṭha mi hril pek rawh, a na hle a nih ti chu ei hriet a nih. Hremhmun a tlak ta hnung khan a na ti hriet lei khan, ka sung le kuohai mi hril pek dingin mi va tir pek rawh, a ti a nih. Amiruokchu chu khawm chu Pathienin a phal ta nawh. Mosie le inchuktirtu tam tak an um a nih, a ti a nih. Chuleiin chatuon hremhmun chu hremhmun mi hausapa tlakna fe khela Kristan a mi ko suok leiin Pathien chu inpakin um raw se. Chuleiin kohran hi Krista taksa intihai chau ni loin ei nuom nuoma nun hmang ding ei ni ta naw ti hi ei hriet a poimaw em em a nih. Khawvel harsatna, natna, bawrsawmna, ieng ang harsatna, hripui ṭium, nupa invuokna, insung buoina khawm um sien la khawm kohranhai Pathienin thi nawk ta dingin a mi rem khawm naw a. pei hmang dingin a mi rem khawm naw a. Kohrana suolna iemani suksuolna i nei chun, ṭhuoituhaiin inpam ngawi ngawiin thununna an mi sie a. An mi sie hnung khawma ṭawngṭaina an mi la nei pek a. Chu khawp chun Pathienin hmangaina a mi pek a nih. Chutaka hamṭha em em kohranhai ei ni ti hi naupanghai khawm nu le pa ei rengin ei inhriet thar dingin a poimaw em em a nih. GFI kan inkhawmna drama an thaw ka lung a tawk em em a, naupangte, vai naupangte vawng an nih. Naupangte pakhat hin a nun hi a nghawk em em a. Pawisa sumin a hung pan a, a lawm em em. Pawisa sumin a hung pan zo khan nuhmeiin a hung pan nawk a, pawisa sum kha a sir a sie a, a sir a sie a, nuhmei kha umpui a. Nuhmei hma chara khan zu um a, zu dawnhai zuk en chun inhawi a ti hmel taluo lei khan a nuhmei kha sir a sie nawk a. Chutakin zu chu chawi a, an rui ngawt ngawt khan a nghawk ta bek bek leiin a sie nawk a, khawvel inhawi chenna, khawvela Pathien hre loin hun a hmang a. A bul taka khan Isu kawl a um zing a nih. Isu kha hmawr taka um an ta. Zuk ko kir a tum nawk a, nun a nghawk ta lei khan a kara mi pathum an um ta. Zu, nuhmei, pawisa. A kara mi pathum an um ta. A pal tlang a ngai an ta. Intak a ti em em ta, suk thei nawh. Isu Krista ruok chun chu thil pathumhai chu pal tlangin a la hung ko a nih. Pathien ei suol sim ding hi a mi innghak hla ngawi ngawi a la nih. Chuleiin intik lai khawm beram 100 an um a, 99 an um tling a, pakhat an hmang leiin 100 an tling nawh. 99hai maksanin pakhat zawngin a la fe a nih berampu kha. Chuleiin pakhat tluk khawm hi Lalpan a mi inpam ngawi ngawi a nih ti hi ei hriet ding a nih. Lalpa chu danglam ngai lo, Pathien iengkim thaw thei, van le hnuoi siemtu neitu, khawvel thila um po po chunga thuneitu ni leiin, ringtuhai, kohranhai ei porche a, ei inphatsan pha pha chu Lalpa a porche ve hlak a nih. Lalpa chu porche naw ni, iengkim thaw thei a nih. Vana Baal hmaa ding ṭha ṭhun ngai lo, iengzam am a ni ka nei ti, 7000 am a ni ti kha. Chu zat chu ka nei la ti nih. A buoi nawh. Amiruokchu kohran a mi indinhai an leiin thienghlim taka nun hmang a, fai taka um a, thienghlim taka ama inpak dinga a mi kohai ni leiin ei inthieng naw a, kohran rama roi rawngbawlna ei chau pha pha chu Pathien rama chau hlak a, khawvel hmaa Pathien ei sukmualpho hlak a nih ti hi ei hriet nuom a um em em a nih. In ka ti naw a, ei ka ti nih. Kei khawm kan insung khawma chu chu kan poimaw em em a nih. A pahnina dingin kohran chu ringtuhai inpawlkhawmna a nih. Lo nur naw sien la, ei khuo nupui pakhatin, Pathien ram hi infielna, infiel luina um nawh a ti a. Inthawna ni leiin iengkhawm ka lak serious nawh. Thutak deu chun chu mi ti ngai naw ro chu chun chu, buotsai ka sawisak a, thutak deuin a zuk hril mei mei le ka thaw pek nghal a nih. Pathien ram hi infiel luina um nawh a ni ngei, amiruokchu a naw tieng zawngin a hmang tam tak ei um a nih. Sungkuo bu fakna, vawksa zeu, bawngsa zeu, arsa zeu, kelsa zeu khawm ni lo, arsa hme pawka an mi ko naw hmana ei nur, Pathien ram, vanram ropui tak el, khawvel mihai, khawvela thil hlu tak neka hlu, lunghlu le tangkaruo neka man tama chei, chu ina um ding chu a hmu chiengtuhai chun midang an fiel naw le tu am an fiel ding? Chu taka fe ding hmu chiengtuhaiin mi fiel lo ei um chun Pathienin iengtin am mi ngai reng a ti le. Ei sung le kuohai vawksa hme pawk ei hme ding khawma ei fiel naw a, ei nur thei naw am a nih? In mi fiel naw a, ei ti naw am a nih? Ieng leia Pathien rama infiel pha pha leiin infiel luina um naw ei ti hlak am a nih? Hi a poimaw em em a nih. Chuleiin kohran rama tak hin chu thei tawpin ei hang infiel a, ei thei chuong nawh. Bu faka fieltupa kha a ṭhat nawna ei en ngai ṭhak naw a, a thil thaw ṭhat kha ni a, thil thaw ṭhat kha ei en hlak a nih. Bu faka infiel angin, biekin sung kohrana infak inhnik tak chatuon hringna fak thei ding a um a nih. Chuleiin hi taka fa dingin mi'n an mi hung fiel pha chu lawm takin ei pawm ding a nih. Vawizana hung khawmtuhai chu kohran umzie hi fiel ngai lo ei nih. Amiruokchu ei insung, ei sung le kuohai a hung lo ei um chun infiel ei tiu ti chu ei ngenna ni sien la. Bu faka an mi fieltupa lem kha chu ei va fak a, a rethei pha lem a nih. A seng a ni kha te. Pathien rama ruok chu a rethei nawh. Pathien hi hausa ni, khawvela hausa tak khawma a phak naw a nih. A hausakna ei tiem seng a ni nawh. Chu hausakna inṭawmpuitu dinga fiel ei ni ti hi ei hriet nuom a um em em a nih. Lalpan a mi ko suokhai ei ni leiin ringtuhai inpawl hmun khat ding le a biekin thienghlim tak church ei tia inpawl hmun khat dingin a mi ti a nih. Pathienin in ni le Pathien Thlarau nangnia um ti in hriet naw am a nih? Tukhawmin Pathien in chu a sukkhawlo chun Pathien ama chu sukkhawlo veng a tih. Mani chau a ti naw a. Pathien in, Pathien kohran vawng ei ni leiin chu chu sukkhawlotu ei um chun Pathien a mi sukkhawlo ve ding a nih. Ni tinin a mi fiel a, rawl nem ngai la ei ti a. Ni tin a mi fiel ei ti. Mihriemna keiin ka fiel che a, ka lo por che a, ka lo fiem, ka lo thaw pei a. Porchena tam tak tlin nawna, thlarau khawm chau tak ka lo ni chun, Kristan ni tin a fiel che a nih ti hi ei khaw sunga la hung ri lohai kuoma khawm hril inla nuom a um em em a nih. Kohran hi Kristan a min dinna san chu a lien a chin um lo dinga inpawl khawm vawng dinga min din a nih. Tukhawm a lien a chin an um thei naw a, a lien tak chu Krista a nih, Krista taksa ei nih. Krista ringtuhai inpawl khawmna ding hi hmun hi a mi siem pek a nih. Vawizanin pu tieng panga ni ngei an khawm le an khawm naw tihai vel kha an hril vut vut hlak a nih. An khawmhai hman hieng hei ni chun an khawm nawhai lem chu chu khu va ning an ti, ei neka an sangna ding a um naw reng reng a nih. Pu Ngaiawmin a awi um lo mei ti ang deu kha a nih. Awi a um naw taluo a nih. Krista taksa, Krista taksa an din kohran biekin thienghlima hin ei cheng ding a nih. Chuleiin politics-a chu a lien an um a, khawtlanga khawm authority ṭhuoituhai thu thuin ei um a, inṭhuoi dan a nih. Amiruokchu kohran rama chu Pathienin a lien a chin um lo ei renga inpawl hmun khat dingin Pathien a mi siem pek hi a nih kohran inhawina chu. A lien a chin um lo, ang khat rawnga Pathien inpawl khawm dinga mi tiem a nih. Amiruokchu chuong lai chun ṭhuoitu ei poimaw a, ṭhuoitu mi ṭhuoitu ding le hla ṭhuoitu dinghai min a zawng nei thei nawh. Tuhin Vanlalin nang perkhuong per la, hla hung ṭhuoi rawh ti inla chu thei naw ding a nih. Metha keyboard va hmet la, hla hung ṭhuoi rawh ti inla thei naw ding a nih. Khang ang khan talent tam tak Pathienin talent dang dang a mi pek a, ei thaw thei tawkhai seng Pathienin thaw dingin a mi ti a, chu taka inthawk chun kohrana hin rawngbawl dingin a mi ti pek a nih. Chuleiin a lien chin um nawna, kohran ni zing sien khawm Pathienin ṭhuoitu a mi ruot pek a, hmalatu ding. Ei ning sengin um inla chu zan tin thuhril ding 10 inbuotsai ei ta, zan tin khuong 10 10 vung ei ta, ṭhungna khawm a hma an chaw bik um ei ta, chuongchun ei um ding a nih. Amiruokchu Pathienin ṭhuoitu mi pek a, hi ei ṭhuoituhai hi inza tak le duh taka ei enkawl hi a poimaw em em a nih. A pathumna tawpna ding chun Thlarau, kohran hi Thlarau Thienghlim chengna a nih. The church is the fellowship of believer, the presence of the Holy Spirit ti a ni a. Thlarau Thienghlim chengna a nih. Khawvel mipui po po hi Thlarau Thienghlim pawl thei lo ei nih ti chu ei hriet sa a nih. Chuleiin Thlarau Thienghlim i pawl thei um sunhai chu ringtuhai hi ei nih. Ringtuhai hman a mi pawl kim vawng naw lai hin ringnawtuhai chu a pawl thei naw a nih. Chuleiin ei hlu em em a nih. Thlarau Thienghlim chengna hmuna hi lai hung khawmin Thlarau Thienghlimin a mi pawl hi lawm a um em em a nih. Vawisun an darkar 2 chung khai zuk lel pawt a. Ngaituona chun kum sang rorel hi um ngei ding a na. Kei khawm lel ka ta, kum 1000 lawm lawm ro ei rel ding chu. Maw, darkar 2 khawm ei lel a nih. Amiruokchu vaihai chu an dang nawk dan chu. Pathien thu hril khawm darkar 1 a hril tling naw chun, Pathien thu khawm hril lo, missionary pa chu hril ding khawm a hriet naw, a ti a nih. An ti a nih. Anni chu ei hril hril khan ngai nuom a nih. Pakhat pan darkar 1 chen ve a hung hril a, dar 3-a kan ṭin hlak, dar 3 chen ve an rit ta. Dar 4 kan bu fakna ding, zingkar NPT bu la fa lo kan nih. Amen khawm ha ṭha thei bek bek ta naw, pasal ruol ei ni bawk. Kan lel hi man ta. Amiruokchu a chau te em em a, ke ṭha bek lo. A ngir ngat ngat a Pathien thu hril kha. Nupui ruol chun an tang an en vung vung a la ni, vai nupui ruol chun. Pathien thu an dang a char a ni chu la hre naw hai. Chuleiin eini khawm tawi te te thuhriltuhaiin an mi hril pek hai hi ei nuna la lut inla, ni khat ni Ruth nuin fak le hmum hai kang thaw vel kha. Simon-in chuk lo lo dingin chuk naw rawh a ti a. Hi ngai chu ka thiem san ta, Bible hi ka la hriet chieng naw leiin ka hang inchuk a nih, inchuk ngai a ni leiin ka ti pek a. A ni ngei, ringtuhai khawm hi thienghlim ding ei nih ti chu lungrila um hlak a, an mi hril hlak a, zawm hin tak ka ti ve em em a ni kei khawm. Habakuk bung 2 chang 20-a chun ei en a. Lalpa chu a biekin thienga chun a um a. Lei hnuoi po po chu a hmaa to ṭhip raw se. Pathien biekin Lalpa chengna a nih ti hi ei hriet nuom um em em a nih. Hi Lalpa chengna, Lalpa umna, Thlarau Thienghlim mi pawlna, Krista taksa a nih ti hi ei hriet nuom a um a nih. Chuleiin Lalram tlung zo lo ei tam ta em em, chuleiin Lalpa hmaa ṭhuoi lut hi eini mawphurna a nih ti hi hre ngei ta. Vawizanin Lalpa Thlarau chengna ina hin Lalpan a kohranhai ang rawngin a lien chin um lo nei rengin a mi ko a nih. A ni ngei, a kotu ei ti tang khan a mihriem en lo thei lo ei ni hlak a nih. Amiruokchu mihriemna en enin a tlin le fel vawizan thuhril ding um ko inla chu ei um naw ding a nih. A tlin le fel hai chau rawngbawltu ni hai sien chu ei um thei naw bawk ding a nih. Chuleiin ei thei sun sun le ei thei tawk tawk Pathien eini a inthoka mi puong pek hi eini a ra suok siem nuom a um em em a nih. Chuleiin vawizanin ringtu Pathienin a mi kohranhai hi kohran, Krista kohran indik tak niin, chanchin ṭha hringpuiin, Lalpa chawimawia inpak zinga rawng ei bawl hi poimaw em em a nih. Tirko Paula khawma Pathienin chuongchun an ṭhangtirtu chau naw chu a phuntu chu iengkhawm a ni naw ti a, a phuntu chu Krista a ni a, kohran mipuihai hi Krista min din ei ni leiin thienghlim taka rawng ei bawl theina dingin Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Ka lawm e, ka hun ka hmang zo ni raw se.